des maisons, des demeures. Vous connaissez déjà un peu, je pense. Mais celui-là, on n'avait pas tout lu. J'ai lu juste un petit extrait. En pensant à la maison Hucher. Rien qu'un minuscule jardin public en triangle. Une enclave entre des arbustes buissonnants dans l'ombre du beffroi. Des passants, solitaires ou en grappes pépiantes, le traversent continuellement. Le vent d'avril disperse leurs paroles avec les pollens. On y entend des langues de partout. Les mots que je ne comprends pas survolent des territoires impénétrables. J'étais arrêtée dans cet espace empli d'éclats de voix, de cris, d'enfants qui s'égosillent. La vie, en ce moment, consistait pour eux à se balancer d'avant en arrière sur des effigies d'animaux en bois peint, montés sur des ressorts spiralés. Les mères, alentour, veillaient, regards ceinturant les turbulences des mômes. Un épieu me transperçait de part en part, depuis qu'un amour de guêpe avait instillé son venin. Et mon abri de peu, après le séisme, raccrochait ses loques à ce tuteur de fête. Les douceurs de l'air printanier s'insinuaient dans mon bloc de chair et de sang en équilibre sur un banc, et je faisais mien une fois de plus les mots de Peter Handke, se reposer dans l'instant. Vouant mes ruines au soleil de cet instant illimité, libéré du carcan des œuvres. Par tous les pores, une brise bienfaisante me ravalait l'épiderme. Je pensais, pourquoi, à l'histoire de la maison Hucher. L'étonnement, intact à ce jour, de découvrir à la fin son effondrement littéral et le spectacle plein d'emphase d'une colonne de poussière fumante. L'image persistait d'une toute autre chute, celle que le titre m'avait soufflée d'emblée. J'ai suivi du regard la jeune fille qui passait, chevelure écrasée par le foulard noir d'où brillait une mèche. Légère sur ses talons aiguilles vernis jetant des feux à chaque pas. Elle allait, déliée, fusée propulsée loin de sa dérisoire prison d'étoffe. Tous nous étions logés à même enseigne, sous l'égide de l'astre prodigue. Le rayonnement solaire aboutissait à l'éclosion d'une floraison humaine. Peut-être même avait-il engendré ces terminaisons nerveuses qui se dilataient sous sa tiédeur. Voilà.